Rejima Irane balyozën sueli velatin Firanse, Alman u Britaniae gazi kirin. Vezareta derveja rejima Islamia Irane ragihandie, ku pishti hevla trojkaja Evropa, bo qala kirina mekanisma mashe bo vegerandina dorpeqen ragirti, jen sazia netwen jek girti, balyozën sueje ni Firanse, Alman u Britaniae bi armanja shevirkarie bo Tehrane gazi kirine. Rejima Irane balyozën sueli velatin Firanse, Alman u Britaniae gazi kirin. Vezareta derveja rejima Islamia Irane ragihandie, ku pishti hevla trojkaja Evropa, bo qala kirina mekanisma mashe bo vegerandina dorpeqen ragirti, jen sazia netwen jek girti, balyozën sueje ni Firanse, Alman u Britaniae bi armanja shevirkarie bo Tehrane gazi kirine. Pekavan dorpeçan, çarekedin daraya İranê li derve de dest bi ser de begirtin, û girebesten serbazî digel rejima Îranê de bêne sekinandin, û her cure berfirehtirkirina bernameya muşeken balîstikî yên rejîme de bikeve nav van dorpeçan.